Asante sana, na tubete na mbere kwatana na batu kiri mubango jwa Kugukia ni ntuku ya Monday, tariki 29 cia January 2024. Na nitukwenda kwithira tukimurika ndiunga ya rais ya ntuku ithatu ndene ya kaunti ya Meru. Siasa iria ciithirite ciite na mbere nontu ndiunga ya president irari purposely ya mantu ya development, lakini ni iratanira ute utuika siasa na siasa cia atongeria, kumeneria atongeria, siasa cia nuu kua ndene ya kaunti ya Meru. Nontu buu ni butiite nindi bwekira mantu cumbi kinya nkuruki nyuma ya gavana kwithira aki brand some people kana kwenda gwikira antu ki subtribe, baa batiumii, baa iba baumii, baa iba baringaa kura, baa iba baringite kura. Nontu kinya nyuma ekua, neetire kiri mutandao jwa nyumba imwe ya nteto, gavana wa Meru Kawira Mwangaza, neethire kinya akiandika na uconfirm ubuo ni siasa cia miria ikuringwa ndene ya kaunti ya Meru. Bubutakarika ringi, kinya itere Munya na Kiraitu Murungi, baria bethirite baina upinzani bunene, untu butethira bukioneka, but now ni untu bumeneretwe ni atongeria ndene ya kaunti ya Meru bakiuga ti untu bwabati kuma kiri CEO wa kaunti. Rukiro rwari rwongwatie kwariria mantu ya, ndi na mutaalamu na muthomi wa mantu ya kimbeca, ni musiasa, ni mutongeria, na kinya ni abisa kiri obisi ya Senator wa Meru Kathuri Murungi, CPA Karimi Njeru. Ithira ukerania batu kurukira 40188 namba yetu SMS, tukethira turi live kiri Facebook na kinya YouTube, na kiri TV yetu ya Weru TV. Nkethira nkithoma ntumiri ciaku, wara twite na mbere, mbitwa Mutembei Ndwani. Karibu sana CPA. Asante sana bwana Mutembei. Uncivilized. Na happy, bwana. CPA. Soon to be a doctor. Eh? Okay. Happy New Year. By the way, ntakinya, ari no January turi, plus ntakinya kuukia show this year. Sure. Na nkethie Mumiru wonthe arakumba kwithira etwonera na ututhikirira. Ndibwire Amiru ibwa nontu bwa kwatana na batu ndene ya show ya Kuukia ndene ya Weru. Aa nio tukonera weru bwa Amiru, na kwa hivyo inkuburomba twatanire, uria Mutembei ugwa mbitawa Karimi CPA, mbumite Nturuba, ndene Kangeta Ward, Igembe Central, na ingwitikia tukomba kwithira twitariria ndiunga ya rais, na kwariria mantu a Meru, because ara Meru ikinyite ni kwenda ndawa, ni kwenda radical surgery. Yes. Right. Now, kwiyo nkwenda twambiriria na umite Embe. That is why I want us to start. Gavana ari kiutine, na appointire out antu beli, CS Mithika na Mheshimiwa Dan Kiili. Gavana akiaria, ariria aronie president antu baa beeyite kiri mucemanio juu, tika beeyite out of their own will, kabethirite bakia mobilized na batiitikiria aria. So, to my point is, antu ba Embe, kabathwire ngavana Kawira, kana antu ba Embe, kwina musukumo bena juo kiri ngavana, because at some point, Deputy Governor Mutuma M'Ethingia nethirite aitariria mathina yawe, gicoka kiira ikuo kia Sniper. So, antu ba really kaba mobilize ni atongeria ba ngavana awetere, kana antu bara bongwa na banoi, nontu bwa antu bome mbi kwithira bakiona bakithalilishwa ni utongeria bura bura thai. Mutembei, iboya sana. Na mbere ncokerie President wetu Ruto na munini owe na thirikari yonthe, UDA Kenya Kwanza, nontu bwa kuomba kwithira bakia Meru ina presidential tour ya maendeleo. Na Mutembei, riria antu bonthe ba Meru baibirwe president neyite, ibaumire, kinya ni ndaumire, ndi mukari o Kangeta, mbita nthikirie imbi president atureterete nontu aite ona development tour kana tour ya maendeleo. Na president wita ina county inomo, na eeta county cionthe, including kinya na ara atare akura. Ibo ntu twonete, aita Homa Bay, aita Kisii, aita kila mahali. Kwa hivyo president kwia ona developmental tour, ira ni ngui very normal, na mwananchi ena haki, without coercion, without kwiri muntu tura, aeta kuthikiria uma imbi president aite nabio. Na kwa hivyo, rira akari ba Kiutine, ba Kangeta, ba Mutindwa, ba Bogita, ba Buri, kila mahali baturire utakwona president, bonthe abaiturire because it is normal mwananchi kwenda kuthikiria nata mutongeria owe akua. Now, ndiunge rais ni exposete ira muchunku eta underbelly, the underbelly ya Meru. And it is very unfortunate, Bwana Mutembei, that through ndiunge rais, itiite Meru County i more than divided, i divided more than ever. Ne show character ya ngavana uria uri kuo Kawira. Onania she is a very divisive leader, nontu we ae uturira Kiutine, uuni ndi mukari wa Igembe Central, na ara Kiutine kiri, indi expect aera president, president nontu ukwia. Ae Igembe Central, uma Kiutine Murera wena Mirau kina, kwina barabara umba utubwithiria, iete ikaumira Tana River, miraa yetu iete iti na stress, iyaitiria Malindi, into bietu biakinya Mombasa, nontu much of our produce, agriculture produce, itira through barabara ira. Antu a ngavana eta barabara iu ikina, ira ibati ututethia ika open thoko cietu mwanka Wajir. Antu a eta ura, for example, tubati kinya kubwithirwa tourism industry, nukuna Kiutine ira akui na Murera gate. Tourism nekwire, mahoteli yara yari akui na Murera yaingirwe. Antu era president twina Murera gate, Meru National Park. Tutethie, tu uplift this center kenda thoko cietu aikura, na ana betu bona ngui. Kawira arungamire, araruma MP wokwa Dan Kili. Aruma CS wetu Mithika Linturi. Na ambiriria kuuga antu baa batikwaria nabo, kabaturitue bakerwa eteni buembu. Ndenda ukwira bwana Mutembei, ituthomaa history 1994. Ukiakururia nthi itwa Rwanda, ikwari na kintu gitwa civil war between the Hutu na Tutsi, na Rwanda is a very small country, ya no Kajiado actually combined. Na bibi bitumire kwithira kwina ndwaa iria cia kikabila, nika kabila imwe ibire kuinyilwa for too long, elipuka. What am I saying? Igembe kuma 2022 kura ici ikuringwa. Ana beembe, bara bakarite senior positions cia acting, bandimutwa. Deputy governor kuma Embe, ati obisi ira anenkeri, kinya ukia kulwelia the nature of the office ekwira muntu ati kwewa heshima. Discrimination, ukia kulwelia kuandikana kura kwi ndene county today. It can tell you the Igembe people have been totally discriminated. Waria, ukuruma antu beembe, uu antu ba, i antu ba mpara. Let me ask you, Mutembei, kinya uoke awita ki antu bau ubarumite, wabatharau, wabathalilisha, babati kwita bakuringira mpi, kaa babati ku express mantu ira enda ne nkoro cio. So, what was happening in Kiutine, Kangeta, Mutuati, wherever, ira yari natural reaction. Nontu inya kira tuthomaa chemistry, Mutembei, twaritanwa action and reaction. Ukuruma antu. So reaction niyo naturally, abakone batiwiritue. Ubatharau. So naturally lazima abakone batiwiritue. So uuni ka nkwenda kwira ngavana Kawira, akethiri mutongeria umba kwona, kelewe that ira yari natural reaction. Antu beembe bemwira, "We are not happy with you." And isitoshe ti Embe yake, Mikinduri ti Embe ri. Mutindo ao Tuskys ti Embe, na kinya other parts of the county. Kwa hivyo na nkwenda kuuga, uuni ndi analyst, ndi muthomi na muntu umba kubwithia analysis. 70, 80% ya akari ba Meru ibaronaniri batina confidence na ngavana uria uri kuo. Na ni because Kawira, rira uuni arungamire Mutindo, bwana Edward, arauga antu ba bakuringa, bakuua mbu, tibu antu ba Imenti North bakari uu, bwana President. Antu ba ni lori ijiri iriti Iembe. Ndakira ndauria inamenyere lori iji, number plate, ni etithie cio, na amenya lori ici ciumite Embe. Secondly, rira ure itukwona antu ba Imenti batikari uu, na antu ba Imenti bakua ngavana ni mama, ikumaanisha automatically nenda ku profile antu ba Embe. Kwonania either antu ba Embe bati civilized, kwonania antu ba Embe either ni uncouth, na nenda kwonania antu ba Embe bati na character ira twita, you know, a civilized character. Kwa hivyo nika nkwenda kuuga uu, bwana Edward, uuni mbumite Kangeta, uciarwa na ukura na kinya kuromba kura. I want to say that ngavana ukia kwithira i mutongeria ukuelewa what being a CEO means. Inkuromba na inkumwira, rungama and offer an unconditional apology kiri antu ba Embe, because we are civilized people. Ukia kulwelia uriti ngui bwa antu ba Embe, bwana Edward. Na kinya ngavana natwire, mbarie Maua. Ara revenue ibwithirwa collection mbarie Maua, it is the leading revenue collection point in this county. Kwa hivyo, ngui cietu ni iritaa mbeca, ikothirwa ni iri ugoti ikareta maendeleo. Ana betu ibaritaa ngui, alright? We are civilized people. Na batu tutiumba kurumwa i muntu turingirite kura, whereas no cieta CEO wa county. So, na nkwenda kuuga, that was a natural reaction, bwana Mutembei. Na reaction iu itireka up to until when Kawira akelwa nwe CEO wa county na areke ku profile some regions. Nkwenda reaction yeku au, CPA. Kwina Nicholas Kenyumuna. Ariuga, "So you welcomed her, but you wanted her to talk development before the president. How could she have talked if you mobilized the crowd to shut her down?" Uu ni MCA wa Nyaki East. Yes. MCA wa Nyaki East na freedom weke kewe na maoni yake. Na ntikumenya ketha agwata bo ndaua. Ndaua kwi kintu kitawa natural reaction. Mutembei twacemania rua ari wandinga ruthea, wandinga rutere rwa urio. Twacemania ruyu wandinga rutere rwa umotho ngakira. Auke twacemania wankinya kaala ngakira. You can be sure the next time wayompinya nkingo, I will make some noise. And that is what we are calling natural reaction. Antu bembe abakwona ni displeasure. Mikinduri, displeasure. Au North Imenti, displeasure. Ka nkuurie, nikaba kwenda kwona ni antu aba mobilizing the entire county, beana reactions yo, ka nkwenda kwira Kinyua. Kelewe that iu, ira niyo tugwita natural display of displeasure. Na bakakwithira bise kuthoma the mood of the people. 80% bwana Mutembei antu ba Meru barua Kawira is a divisive leader. Ti muntu ukumba kugwatanithia. How comes bwana Mutembei? Because we are the younger generation. Wonira ndathoma primary, possibly nirio Kiraitu ari MP. Nitwathoma in the history books kuma mantu a Kiraitu, Igitobu Imanyara, ituthomete mantu a bantu angaine, bakalweo. Woni this is the first time kuigua muntu uringiri kura akirungama akauga, "Uuni ndi ngavana wa Imenti." Kwa hivyo kumaanisha Iembe na Tiania ritina ngavana. Untu ure antu ba Imenti barua ngavana ni mama. So in that scenario, gavana auite siasa cia 2022 niracethere ringi kiri ndiunge ya president, kwenda kuonania kuri antu bamwe baringire ngavana kura, na bangi batethirie atia, bamuringire. So it's like signaling some, maybe kithia ni antu bembe nara, nontu maybe ibonanirie maybe reaction cio kiri ngavana, iaka antu ba batamuringire kura, of which, you know, deputy governor ethirite. Can I tell you, bwana Mutembei? Andiki statement, you know, deputy governor aumite. But I remember very well, itere Kiraitu na baicindana na Munya, entirely antu ba Nyambene na arora kura iria nyingi, 70% ciaringiri Munya, right? Correct. But Kiraitu Murungi aritire ngui ntere cia Iembe na Tiania in terms of inya kwinja rui na mbi, more than kinya na araringiri kura inyingi. So, uni I tend to think, ukia kwithira mutongeria ndifine wi kura iria iringi na bamuringire kura, then we have a problem in this country and in this county because mutongeria atarirwe no baria bamuringire kura na baria batiringire kura. And I don't think kuri antu batari kwio ngavana Kawira atonere kura kiri Kangu Meru County. Surprise Mutembei. Yeah. As an analyst, ukia kubwithia analysis e kura uria ciaringirwe 2022. Njia ward, ira i my neighboring ward from Igembe Central, Kawira Mwangaza led with kura cia ngavana. Njia ward, na ni Igembe Central ethetie atia? Iri, ona arakuruma MP. President Ruto, Bwana Mutembei, ataringirwe kura ndene ya Homa Bay County, reality. Ataringirwe kura Kisii County. Kana aringirwe ciari kidogo sana. But ukia kulwelia presidential visit ira Ruto abwithitie ruari Homa Bay. Possibly netete kuo thrice in terms of developmental tour. Yeah. Na natakwenda kuonania ari CEO wa Kenya. Arenda kuonania woni kinya ketha ntaringirwe kura Homa Bay, ngaikia maendeleo kuntu kuriku? Kuntu kuria nontu this is a Kenyan, oya uronge ondingire kura na naku deserve maendeleo. Na woni ndiri on this show before kana mwaka yuria yungi Mutembei, indaure Kawira karite hangover cia 2022 kiongo. Woni ndaromba kura kangeta Bwana Mutembei. Na kethiri ndathurirwe, wompere kura, na atampere kura, ndabati umuritira ngui umwe, because this is democracy. Democracy kura iringirwe, mutongeria umume kwanza acoka na araterwe kura. Aeta akabona ni oi muntu very diplomatic, ni muntu wendete antu bonthe, na secondly, antu baria bakuritwa woti, ni baku deserve maendeleo. So, ka nkwenda kuwa hangover ira Kawira enacio, as the CEO of a county, cia kura ciathirire, abati wika kurita kiongo na ega nthi mbere. Na akakara nthi aciuria principles ciake cia management, arenda utongerie county na design iriku. Ukia kwithira, Bwana Mutembei, president no eyendere ne Meru. Na guti kinya murandi umwe ngavana ararungama, either alobe, Kana ikia president, me, because me what I've seen in other counties, president ya ngavana amurenda ngwikie. Ara turarurire cancer center, ikenda utwikwipira itu president. Ka ngwikie, ara tukurura barabara ika link this county and the other county, kenda ututetheria. Angwikie, ara tukwenda kurura industry, ekwa add value ketha ki maembe yetu, kana avocado, kana bingi. I want you to tell me, Mutembei, kiri stopover cionthe cirabwithwa in this presidential tour. Yeah. Mbira ni iriku imwe Kawira ararungamaua president woni, indabwithire murandi uyu na ngwiki tukaruure ndi CEO wa county iye, na murandi uyu ukawatanithia Meru yonthe. Ka nkwenda kuua na challenge na mbire Kawira karite hangover sa 2022 kiongo, because kutinda na ucindwa is normal, that is what democracy is. Lakini nti nontu no ucindirwe ende wendelee ukira antu ibwacinda na woni, indi butetikiria ngucinda. Murume, it is 2 years after election. Bwana Mutembei, we are facing another election in 2 years. Ko kari ukira antu buti witikiri ndacindire, na uria azi maendeleo abati kwaria. That is point number one. Point number two, Bwana Mutembei, bira ndone ki ndiunga ya president Kawira nara as a governor, nara provire kwithira e extremely clueless in terms of what the responsibility of a governor is. Bwana Mutembei, Timau, Ngavana Kawira arungamira araua, baatu turi county ya Meru, itwi county number one in local revenue collection. Hapo sawa kabisa, na uti makosa buru kuripoti. Indi woni ndi mukari wa Meru, ndexpecta atia? Ndexpecta arungamaua itwe number one kiri revenue collection, and at the same time, revenue iyi yetu nitwe, itwe kwethia number one kiri maendeleo, because ubati kuthurania ugoti bwa translate into developmental project. But Kawira augire itwe number one kiri revenue collection, aracoka arera president indi twe ng'ombe. Let me ask you, buru Mutembei, as a CEO of a county, ng'ombe na kwaya na nguku na mburi, kinya twi twaya na turi achore, actually it is normal. That is a social developmental, just is social iria tutaa social project. But a CEO of a county should be thinking, yani, we abati kwithira mburundu itheke mantu ibati kwithira ya nao. Ni ndira expecta kwigua Kawira akiuga atiri, itu, president wetu ri, itukwenda uturuurira an irrigation scheme in a certain area ya buria au, ikenda mbi over the seasons, twithira tukiona batu twina produce, agricultural produce, either ewikia Mount Kenya West, kana ewikia Kitui, kana ewikia Wajir, nukwigua? Indira expecta Kawira arungama au ende cancer center yetu, ira Kiraitu aakire, which is true. The cancer center is non-functional. Oncologist ibetere, itina equipment, itina ndawa, and whereas as it is, Meru County niyo number two in terms of cancer cases. Indira expecta kuba Kawira ni akiuga president ri, twina cancer center non-functional, tutethia as a county. Ikenda our patients bareka wita kuraya, but ritirwa ariku? Indira expecta Kawira ua our agricultural produce, ithungu bibi yetu biiburia, biconsumawa Kitui. Bia consumer Kitui, bikenamira Mombasa. Itu president utethie, twithire twina road network ikwatanithia Kitui directly, ikenda tumba kwikia our agricultural produce. Lakini Kawira arungamira araua, indi twe ng'ombe, itwe number one in terms of revenue collection. Aracoka araua MP wenu atibwa. Let me ask you, Bwana Mutembei, even you we muringi kura normal, kawaida tu kinya uti na expertise ya kuthwania na uchunkuna. Ibwo CEO county aracia uu. So ka nkwenda kuuga Kawira is clueless. Nda expecta Kawira arungama Mutindwa, aua batu turi Meru, we are number five in the country in terms of GDP, which is true. Miraa ira twendacia, our agricultural produce, expertise ya labor, batu tu number five ki kuchangia ki GDP ya Kenya. Nda expecta Kawira auwe ndi, twi number five, itu qualify kinya tukwa city as Meru County. Twendi charter. Nontu riria were city kwi mbeca ciongelawa cia ku expand that main town. Antu a Kawira arungama Mutindwa, auwe ndi itukuromba Meru ne city ya Nakuru na Kisumu kenda tu expand our economic zones, tumba ukinyila our neighboring counties. Kawira arungamire, araua president antu baba Imenti North ni antu babea sana, bara batibui bakuretwa na lori. You know, Mutembei, as a normal citizen, I felt embarrassed. Na bura Kawira atwetheria, ke embarrassite this county. Na uuni nkuromba professionals ba Meru, kinya uuni ndi umwe, tucemanie amwe because nkwona yaka tubati kubwithia part time classes cia management ni nontu aa twitirite bona Mutembei na free of charge actually. Free of charge, ikenda tucokeria dignity ndene ya county yetu. Kawira nara prove through presidential visit, she is very clueless, nthikiri bona Mutembei, nara prove kwa extremely divisive. Na we cannot move this way as a county. Ara uni ndi Mwiembe, nkwigua ntina haki ya kwithira ndi county ekwa, ai nontu mutongeria uthure na kura atikwenda umbigua, atikwenda umbona, no ntharau. Let me ask you, Mutembei uyu ndathomere Manchester, masters yekwa mbumite Embe. And it will be very wrong for anyone to call me not uncivilized. So, na nkwenda ucokerie Kawira. Uni ndi mukari wa Embe, must offer an unconditional apology. Kethira i mutongeria, na prove through humility. Awe maybe it was a twist of the tongue, maybe andaatirie, maybe it was misconstrued, lakini antu bembe ukia kwithira ibukwigua indabukosere, inkua sorry. Otherwise, no kaeta Embe akethira antu batikwenda mi batiumwirirwa because it is normal. Number three, Bwana Mutembei, Kawira nara prove kwa unnecessarily abrasive. You cannot, utiumba kwithira wi mutongeria na wina andwa na antu bonthe. Woni, indathikiririe MPs ba Meru bonthe bakiaria, bonthe. And I want to tell you, uti MP kinya umwe wathukire Kawira anywhere. In fact, bamwe beracia kinya kumu acknowledge, bakauga president wetu, governor wetu, senator wetu, and so on and so forth. Uti MP waria anything negative against Kawira. Uti MP waria anything, muntu arungama akalobi into biake. But Kawira ararungama bure, arauga irindikire atibua. Arete mbere yetu Igembe Central, arauga MP wokwa Ndani Kile, reka kuurira nthaka, kumobilize nthaka kuya kuringa kelele, ciuririe ngui. Arauga CS Mithika, anga kinya we uriria nthaka cietu ngui, reka kucimobilize au. Uni kiuria yakwa ikimwaki. Ukethira MPs in their right minds and wisdom, bakweba kinya buru ndwa cio buru, barauga batwi ndi untu president ari au, at least ka tulobe antu betu bakatigwa utheri. Nawe wi ngavana arau inya wi munene nkuruki, antu wi au usupport bura MP bakuua. Nontu indi expect akethira eta naria Igembe South, indi expect au endi, uni ngu support maendeleo yau John Paul areta. Na ndi ngavana, inkuromba campus yetu au, Chuka University au, ka twewa chata twe a full fledged, you know, In fact, university. In fact, ure barabara ya Thiri kwina cartel. Kankuuria Mutembei. Kankuuria, let me ask you. Rira CEO wa county, ni ndaigua ngugura, that was my expectation. Nda expect au endi uni nkwatanira na MP. Na kinya ni ara MP ekira milioni 2 ngukuromba president muongele milioni 200 ikenda this and this ya possible. Nda expect au atiri, twina campus yetu au Igembe, na kenda ana betu bareka wita kuraya baba ti kwa afford, especially logistics. Itu twetherie this campus of ours a fully fledged university. Kenda region yembe yomba kwithira at least ni kureta ana bo school na kinya bangi bakungi bakuya in this institution. Otherwise, auire barabara ya Theru, ikateli ciakaa. Ararungama arauga kuri bo bakureta sukari na fertilizer. Mbere nauite sukari, sijui na rwari rwachinjire kidogo. Mbere rwari mucere na sukari. Ntuku president arari ari sukari na fertilizer. Arauga kwi antu bakureta, bakinyithia, baka exchange sijui nkunia. Let me ask you, you are a CEO of a county. Na kwi gintu gitwa casting aspersions. Wonire weta urue propaganda, Bwana Mutembei, ucast aspersions, wi CEO wa county nubati kumenya ukia kwithira kwi thina ndirona. Nena akieke, abati wita kwa EACC, akandikira EACC, akauga ndiri uni CEO wa Meru County, kuri antu bakureta micere thirikari, kana sijui fertilizer, riu bachenjania nkunia baeta kwendia thokone. That is what she's supposed to do. Report to the DCI, report to EACC, investigation ikabwithwa. Alright? But we, rwaria rwake all over. Kwina cartel ya Athiru Gaiti Road, kwina sukari na michere ikwa exchangewa, kwina antu batikwenda omba na bokamatwa na lori. Ibo CEO wa county, ura president aete ntuku ithatu abati kwaria Bwana Mutembei. So, three things. Kawira is clueless on development, to be sincere. Kawira is divisive. Kwathurana Nyambene na kwathurana Imenti. Kuua woni nkumenya ndi Imenti, antu ba Imenti bakua ngavana ni mama. Kwa hivyo, nendaa kwonania antu ba Nyambene bo batina mwene. So Karimi, ankurie. I remember at some point, gavana nari ari wa point somewhere. Of course, haikuwezekana. Yes. Ukea kwithira gavana uyu ukwete kanya ka, maybe no succeedire, no utuika one of the CC ba gavana. With all these ituma ki Meru, siasa iria ci Meru, na mantu yonthe ukua gavana e clueless na uti mantu akumenya. Ukethira o designire umara thirikarine. Let me tell you, Mutembei. Uuni ntitawa CPO utheri. Ka ndeetire cukuru Mutembei, ndathoma, ndelewa ngugi iu nkurita. Yeah. Na believe uuni ukiompa ngugi, and I thank our senator, Mheshimiwa Kathuri Murungi, nontu ni ampere ngugi, ampere on merit. Na every time tubwithagia iria twitaa analysis, you know, review, nukurita ngugi eku based on merit. Na it is normal in an institution where ngugi inya uwe, ngumea CEO ku na check your work. Uuni ketha nda succeedire kwa CEC, I am telling you, Mutembei, I would have done the same. Nkaeana maoni yakwa, ngatetheria ngavana okwa ku advance agenda eke, nontu we naria manifesto yake, na nara nkona guti kubua, nkamucorrect. I will not have unnecessarily resigned. I will give my opinion, I will give my input, because a good employee, bwana Mutembei, uteba thina. Nkiakwona kwina rukona imbati kwera, ka mbati urwera. Bongo. O wara kwiri rukwera wakwa. Maybe you react. But only I would have done my work satisfactorily. I am telling you. So, nika nkwenda kuuga. I can see, itumi ndakuria uu. Yes. Gavana na surround ni antu I knew very sober. Ya former chief of staff, bamwe bari tangwi kiri thirikari ya Munya, I will name them, ya Bamutia. But ndibona inya bo rwimbo rura ngavana kuina, no ruba kuina. So at some point you support your boss. Ankwire, kankwire bwana Mutembei. Yeah. Muzungu auga, "A leader is as good as the people who surround him or her." Bangi bakauga, "Rimwe muringi rwimbo, rwimbo rwa muringi rwimbo runditamenawa ni akiki." Yeah. Kankwire, na twithikanirie bona Mutembei, we have a problem. Not just with the CEO. Even some of the people basurroundite CEO batiumwira uma. Because bwana Mutembei, nketha ndi muchore oku wa uma, uuni rwari nkiakona senator okwa, Deputy Speaker of the Senate Kathuri Murungi, kuyakwa atia, ndi na mandate, ndi fiscal analyst oke umwira munene itubati kubwithia ABCD. Yeah. And because he's a very listening leader, utire of course akare kuthikira. Na ti lazima implement, lakini ari wathikire. Yeah. Kankwenda kuwa there is a problem. Na kwina problem ni, tell me, Meru is an agricultural economy. Thaa ii ni tukwariria mantu ya uria tura expecta kinya president eya, erwa ni, natwatie kukiria industries. Ku add value, twina avocado tu produce. Twina mario yetu mitungu a tu produce. Itura expecta kinya tu lobby for some industrialization. Ikenda tu add value ki into bietu biita in other markets bie na added value. Lakini muntu uria witethia Kawira, umwe Doctor Mugambi. Kawira ari ukarirete, Doctor Mugambi uria wari chief officer aikirwe Kaguru. What Doctor Mugambi does in Kaguru na expertise yake, ntimenya. Mwekuru Ntweru aki, asavite in the agriculture ministry, national government plus county combined experience over 26 years. Experience iu niyo itakuria Kaguru, whereas itukwaria mantu ya industrialization, itukwaria mantu ya adding value. Kankwire, biratuma wona Kawira akirungama ara Tuskys akauga, president, itukumenya kuri bo bawichenjania michere, fertilizer, baekera maratasine sijui nkuniene, nukumenya ni Kawira amenyeretie micene. Ala. I am telling you my experience with Kawira, bwana Mutembei. Kawira appoints, promotes, demotes based on mucene. Uweta tuthaiki Kawira wamwira Karimi muntu utibua. Atenda kumenya ni no utibua. She will act instantly. And I can tell you some of our staff ba county, ya bau ndaeta na bangi babaingi, bara either bandimotitwe unnecessarily, kana baikwa kungi, either muntu erirwe muntu mukuru ong'ania ari, atausapota muntu atewa na expertise. Sister of fulani ri, atausapota. Indi ukethira atiri, All our experts in this oncologist. Nontu cancer center itina oncologist today. Why? A cancer center in Meru County, imagine, itina oncologist. Because kwina tendency in the current administration ekwebia experts. Either arenda muntu uria umutuliria maru, kana uria umwira hallelujah throughout, kana uria umuringira mpi kinya abwithitie makosa. What made Munya succeed, and I salute him, ari surrounded ni experts. What made Kiraitu succeed na nyoka kulola CECs bake? Itwari na doctors kuo, itwari, yami, o muntu anenkara ngwira obwa ena experience yeyo. But today, juzi tu, riria turetete, riria kurari na mantu ya impeachment, mantu yaumire ya kwonania atia? Kwi muntu ugwa act chief officer, arari ward administrator yoro. Kuri muntu ugwa act chief officer, arari sijui sub county administrator, atina experience, atikumenya kinya ngwe line eke, simply nontu muntu agumama ukira akuthwaniria bubwea, wapromotwa. Muntu akulwelia akumena turia, akudemote. There is a problem with the current public, na uni ntirega kuuga bwana Mutembei, there is a problem with the public service because ukia kwithiritwe ku appreciate our experts, twaba promote na twaba encourage, Meru would be very far. But I want to ask you today, nkweta mantu a tourism au. Why is it uti anything irabwithua ku boost tourism e Meru County site kuma 2022? Murere rio. Twina ceremony ya wita Mount Kenya. Twina Eombe. Tell me anything that has been done on matters tourism in Meru County kuma 2022 Kawira yo nkumetine. Nothing. Bererie Mount Kenya run, mbecha iria ciarisirwe, ciari actually less than iria ciatumikire ku organize in the name of promoting tourism. Why? Because there is no expert of that area in that government. And undenda kuwa amount of flatly tu twikane werune. Olole muntu uria watirite agriculture, ubati uciure muntu uyu ri experience yake na agriculture ni iriku? But wetikiria kwa surrounded ni antu bati ukwira uma. Wetikiria kwina praise and worship, even when you are naked, this county will go to the dogs. Lakini tutitikiria, that is why tukendelea kuwa uma. Uni, Kawira na uria nabwithitie Baisigiria dam. Na by the way, riria arari Buri na president, ekua nabwithitie ndamu ithatu. Indi expect nontu kuuma Timau munka Baisigiria is possibly 10 kilometers. Indi expect aera president, indi president, kiri dams itubwithitie, imwe iri wo aambitikiria, ngwike wone, kenda inya wenda utongela ingi. Lakini naisie, 49 million cia Baisigiria dam, uti value, it cannot be accounted for very well. So, there's a problem. Pa, mwene ngui wengwa CEO county ena thina. Public service ina thina. Na baatu turi change county, twenda ku appreciate talent, twenda ku promote expertise, na twenda kwitikiria that kuromba kura i mwanya na ku manage county. Ewa ngui, lakini uma ng'ovene cia kura, iyo ki management. Fair enough. Right. Ukilukira mutambo ya Facebook, kwina ntumiri kadhaa ntikumenya na ata antu bamwire. Kwina Pius Kobai ariwa, Nicholas Kinyumu na Josephat, we tulia, nyonya kwanza, umalizie kesi yako ni tofauti na hii. Kwina Timothy Mudigi ariwa, I like Esther Karimi Njeru, this last from Igembe Nation will one day, right, be our CEO of the brightest young women leaders in Meru. Her wisdom is unmatched. I like how she articulates issues. Anthony, Tony Kinoti akawa gavana ni mama miaka 10 bila breaks. Deno Mwenda akawa Kawira does not value Igembe people. You are very clear on the rally in Imenti. Ulisema wewe ni gavana wa Imenti, you didn't say Meru County, so it means Tigania and Igembe were so isolated. Kwina Ntomwereria Zend, murume ariuga, "Honestly, this lady is speaking wisdom. I have never heard her talk again the way she is articulating issues." Na kuri na Caroline Kicks ariuga, Nicholas Kinyumu na Josephat, next question, Mwesh. She's talking about barabara ya Kiutine, sijui tourists, sijui Garissa what. Is Kawira the first governor of Meru na wengine hawajaiongelelea hiyo kitu? I don't know, nata wachoke kiuri kiu. Joseph Mungela, anko sample imusi questions, there are very many. Ari huyu mama Kawira gonna divide Meru County with her utterances. Igembe people voted her as well. Something cooking. No retreat, no surrender. Correct. So, kuo kuria, kuo support question ya Kinyumuna. Ariuria, akawira ari o mbere kwithira ari ngavana o Meru wita kwariria mantu jau, ni kwithirite kwina ngavana bangi? Mutembei, just because untu butakarika, itikumaanisha butibati gukarika. Sure. Kinya uwe possibly ria weire weru, kutari nacio witwa kuukia. Maybe, maybe, I don't know. Yeah. It is out of uwe, wi muriti ngui wona kwina necessity ekwithira kwina show yeriku. Leaders make change. Leaders make change. Thank you. Leaders make change. So, ukea kwithira kuri untu butaumbikire ita ria Munya. Munya was the first governor, so twitiganire kia ita set structures ya county, niitire. Kiraitu neeyira naciumire muno, especially with matters water na mantu ya industry, ya kubwithia dust free towns, neerire wikira kaburo hapa na pale. What does it mean? It means Kawira simply nontu agwiya, ti lazima endero akorwe nata Munya atethire, nata Kiraitu atethirie, endi we akerwe ethie. Ruto, kwi mantu jamaingi muno akubwithia, atabwitha cio ita ria Uhuru. Ria Uhuru. Simply because ria wiyire wiya ukauga ingwa appreciate. Ngwira irari na mutongeria uria ungi. Naani ri, kambongerere bu. Today, Ruto ekuma, aikuma na Meru. I think igoro naretire Italy, maybe or some place, he traveled outside. He's in Rome, Italy. He's in Rome, yeah. Exactly. Because I CEO wa Kenya, ari a represent Kenya in other places. Kawira ari CEO wa Meru, ari o a ensure kwinira ituta bilateral goodwill between Meru County and Kitui County. Kwina bilateral goodwill between Meru County, Laikipia County. And atina limitation ya this county, any county, na ari onyete whatever, twinya Murang'a, abwithie bilateral trade agreement, because kwetha kwina bilateral agreement between county and county. No ete Mombasa, abera babu endi bubuka ithungu bietu. Na atumira yenu na yetu na iyae, na these are our rates, right? So, muntu ugwarisia ati Kawira tutibati umuria about Kiutine to Garissa Road, na ni uconnect, you know, Kiutine, barabara ya Kiutine ikakubuthi through Kina. Ya connect Meru na Tana River County, Isiolo County, ieta monka Marsabit, uti no itikinya. Na ate untu buria bwatutethia, one, bwa improve the tourism facility iria twinio, which is Meru National Park. Meru National Park ikia kwona more tourist. Twina hoteli cia kiara, you come from the area, Mutembe, you know. Twina hoteli imbingi sana cia kiara, inya imwe ciaingirwe. So, ku open road infrastructure, kuka attract more tourist, kutethie local businesses ikure, local businesses ukura ni ana betu kwandikwa, ibo kwona michara na bacokia mbeca ira in our local economy. So, muntu orie kiuria ndi mura akaa myopic, akaa short sighted, athoania maendeleo igura ng'ombe na mandibuti. We are getting out of that mentality. Na nibu ontu at one point, Mutembe ngwa appreciate muntu ura uwira atiri, mattress na ng'ombe iyi itithuki, but tutikwenda gwikirwa mentality dependency. Tubwithirie barabara. Tuikupire cancer center. Baatu watutairie ikuyu baatwi. Give us the means to fish for ourselves. Kenda ruu na uke, tutikeya ukuromba tutuliria maru kenda utubwithirie untu. So, na nkwenda kuuga, it will remain the responsibility of a CEO wa Meru County kuconnect na county ingi. Iri remain responsibility ya Kawira as far as ari governor, kuensure baatwi twarima mario yetu, mitunguu, iya kwona thoko. Na twitikanirie, thoko yetu muno ti Mount Kenya West. Tutigacia into bietu muno Nyandarua nontu nirimaa, tutigacia Murang'a na Kiambu muno nontu nirimaa, into bietu bingi twikacia Kitui, all the way mwanka Mombasa, bingi Nairobi, na itubati ku open economic zones cietu. So we need to stop being short-sighted. CEO wa county thaa ii abati kwithira etite akacwa partners, Bwana Mutembei. Thaa ii there are so many people who are willing to even finance mantu ya cancer research. Twelewe ni untu twina thina imbingi cia cancer, tumenye ketha mirire yetu, tumenye ketha ni ecology yetu, ingi twita ecological zones, ka tumimbi thina. So CEO wa county to gwitacia ng'ombe yake. Na abati kuuga, tukurira karimi ng'ombe sawa, ng'ombe iu ina rui rwa kunyua, akarimi akameria ri, barabara iria aturire aikitie thokone ni bui, aikia thokone ri, akethira a processing plant iria ikangete KCC, kenda iria riake rithira thina an assured market. Tutireka kuria Kawira biuria, na nika nkwenda kwira Kawira again and again, narite ang'ova cia kura kiongo. Na aciuria atiri, according to article, I mean, section 30 of the County Government Act, responsibility ya ngavana ni iriku? Embere ni u promote cohesion, kuhakikisha antu ba area iu bagwatanirite. Uni mbumite Embe, Mutembei na Maua area, our main center, uti antu bari as accommodative as antu betu really, Meru yonthe. Because Maua riu aria ueta, antu baba batwire Maua, quarter of them nti antu ba kuma Meru actually. We have Somalis, turi na Borana, turi na people from wherever, na tuti thina. So mentality eku profile antu, uu antu bembe ibo bakariura, na abati kuririkana riria arauga antu bembe no lori ciumite, Embe inya rititwire ni Embe yaki. Kwina antu ba Borana, Somali, kila mtu, watu accommodate Pokot, Turkana, kila mtu. So, Karimi, does it mean governor ka ku open a lot of battles na antu babaingi muno aitia wengo kianini? Kankwire bwana Mutembei, muchunku uu, there can never be peace without justice. Woni Mutembei watu onthanga ntuku cionthe. Wambithira ruari unkinya kiara, ruuyu ombithira wandinga mwongo, utira tukawatanira. Tutithira twina thiri nontu ntikwona haki nontu kukuria wi nthanga utheri. Kawira akundimote antu without a reason. Kawira, tu deputy governor oke, aere a personal non grata. Twirane uma na uyu uti nombo na deputy governor aikia governor oke kurura mirandi, kana kinya represent governor oke how it is supposed to be. Governor, last year, no nagira kiri, akureka wita munene wa kwanza ni ta Mugamati Kabuyu, at least akurekareka. Lakini still, no amuthanga tu. Ndone bakili banga, baili banga. It is okay, atongeria kwithira bena, at least dialogue. Si mbaya, by the way. Lakini ni bati kwithira sustainable. Ti ruari unthekia, ruyu nunduma, auke nunchambia, I mean, like, it cannot be that way. Na kuruma MPs, Kili na ararumirwe, rindi kiri, nabu bangi bonthe barumirwe. MCAs, onabo. So, let me ask you, ukurwa na antu baa bonthe. Kinya uketha wi na kanisa, bwana Mutembei, wi bishop, utiwitaniria na pastor, assistant pastor, utiwitaniria na usher baku na praise and worship. Kanisa iu nata ikethira igari? It won't work. So, Kawira narege ku open unnecessary wars. Na in the same way, there is no peace without justice, there can never be development without peace. Guti na thiri, guti maendeleo. Na ibu untu mpeanire example ya Rwanda. 94, barwa muno nontu bwa civil war cia antu kumenana between kabila. Riria Rwanda stabilizire ndwa ciathira, irio tukwona Rwanda ikirecord development. Congo, nthi itawa Congo ai tumicie. Kuuma mbua twaciarwa mwanka riu ari, history books cionanacia itura ndweni, including today. Ntaigua muntu akiuga, "Ambume Kenya mbite Congo nkarite ngui." Because war, the war in there, thina iria iri kuo ititikiri inya we wita kuo. Because uti maendeleo yendelea kuo. Na anga baba betaga kuiya gold, riu bahaura acio, and what have you. So, na nkuuga atiri, up to until when Kawira akarealize niwe CEO. Na CEO, tua the buck stops with the leader. We munene, iwe ubati kwiringa Jesu Kristo, bwana Mutembei nari munene, no mwonoki o nthi. But yeeta akairinga nthi kiri aritwa bawe, bakarianira abo kenda omba ubaritana. Kawira abati kumenya we niwe CEO wa county. Na the buck stops with us. So no abati kwithira ari accommodative. Aete MPs bake, abere ina twaatanirie, tucoke rui mwerene. Aeta senator oke, akera senate itukumenya senate iyo wo tutheta ira tukona into kuma Nairobi. Na no wo tubwithairi oversight. Hakikisha tukwona kagina kanene nkuruki kuma Nairobi. Akere MPs, woni nsupporteni anani na araura nkara cia president kaunya tutongere flagship project. MCAs the same. Na ndenda ukuria Mutembei kuma twaringire kura tariki 9 mweri wa 8 2022. Mbira of a flagship project kinya imwe ilaunchwa i governor. Just one. Through the national government, kana wherever else, mbonie flagship project, uria tukuuga weta Kitui, no kwithira there is an industry to process mangoes, ika juice, antu ba Kitui ba ku export. Uria tukuuga weta Murang'a, itukwona through lobbying governor ora Murang'a, twina cibitari imwe ikumende level 3 ieta level 4, 4 to 5, nontu nio main project yake. Na indaura ntuku ingi, bwana Mutembei, ndaura riria Kibaki ari president. Na ari na ira tuta the theme of a leader. Kibaki nendete kithomo muno na infrastructure, na iyo legacy atiire. Mbere atia free primary education, free secondary education, atia ekubwithia Thika super highway na barabara cia open kuu. Na ibo untu mwanka ruari na kinya generations to come, Kibaki will always have a legacy. Uni nkakuuria ruari, Kawira akethira atitine ruari, either through democracy kana kinya other means, tuge for example, ya uria uta ona impeachment witwa kwingwa. Ero legacy yake ni iriku? That's a big question. I flagship project iriku eyire nio? Antu bamuririkana, baria Amiru bakauga, "Ketha ti Kawira, buna bu butigarika." At least, Kiraitu nerawa ketha ti we, mea, for sure, Kabiru iciekirwe muno itara Kiraitu. Munya nwe naruurire macibitari muno, naakire sana, cia kuequipwa baadaye. So, what is the legacy of Kawira? Kinya nabati ucio as a leader, ndathiria term ekwa, kana ndethira nti CEO wa county. Amiru bendirikanaira buriku? Bau ibo ndethire ndi. So, what Kawira has today, record ya Kawira mwanka thai number one. Kawira has divided Meru completely. Thai nindi mwana uciarwa kumenya, oo, kumbe, Meru ni thare na Imenti, na Imenti kwibwe kwarua, kwibwe kwarua, Tiania kwibwe kudescribwa, Embe kwibwe kudescribwa. Na kuuma twerwa na kura Mutembei, twicie Meru iri maari athatu. Embe, Tiania, Imenti. And these three sub-tribes, they live with peaceful coexistence. No ti region iti strength yeyo. Embe ni arimi ba miraa na other things. Ibe tu ba miraa na. Imenti ni arimi ba ithungu na whatever. Ibareta na ara ituraa. Tiania ni arithi muno. And we exist, you know, in a peaceful coexistence. But mbwire kuuma ntuku cia Muturia tukumenya. Kalweo, Ntwangaine, Kiraitu, Munya, woni ni ntaibo mutongeria ungi ukurungama akathura antu openly without kinya kwigua sorry. Okay. Nwari assembly. Yes. Ke the last regime. Kwina ura MCAs ba interact na governor, na mirandi iria bwetaa either kethira kwina proposal iria cia governor, bukwenda gukulukia policies na whatever. I feel MCAs baria beku thaa ii, we have a problem, because kwina mantu amaingi muno jawitithwe ni executive, na yatina policy. Na MCA ba, they feel intimidated, bari bakuthreatenwa, kwi bawita wonka, kwi bangi bati the other side bakuba batwi, you'd rather die than kuria kubaset thirikari. County Assembly iria thaa ii, ke failite mandate yo ya atongeria bathuri na kura, kana kabare overshadowed, bakaremwa kuruta ngugi uria kubatere? Uni kwariria County Assembly, mbere, it is true ndina experience, yeah, nontu indari MCA 2017 to 2022, na kambue uni mba appreciate ngavana uria uriku, ngavana Kiraitu then. Na uni Mutembei, ntari supportive of Kiraitu 100%. Inya ni amaingi ndakritika mantu ake, budget ike, nkauga hapana, itubati kwongera utaura. But Kiraitu nari na one strength. Up to date, I want to appreciate. Yeah. Kiraitu nari muntu wendete kintu gitawa dialogue muno. Kiraitu atikireta anything in the county assembly atiambite kwileba na MCAs bonthe. Na ti MCAs ba Jubilee yake, nontu ari o Jubilee bwana Edward. Kiraitu appreciate urethira uri o PNU, urethira uri o Maendeleo Chap Chap and all those other parties. Kiraitu was accommodative of all. Na kinya ketha nari abara bari bake buru, na hakikisha mbere areta budget, akwileba na MCAs aboria ababure, na ata bukwenda kwethia buria atongeria bwi. Bamwire tukwenda kwethia buu twikire ka one development fund yao, nontu ngavana kwi no tukinya. But what is surprising, bwana Edward, ntaigua mucemanio ni yuitani Kawira kiri MCAs apart from ria akwenda kuimpeachwa. Irio eracia kuende mbitireni MCAs twaranirie abo. Kiuria ni atiri, ruuyu, tariki 30, inkwona kwina public participation. Budget inya ichereri. Actually, budget ebati, cycle ebati kwambiria tariki 30 of August, according to katiba. Ntaigua kwina kwileba kwa ngavana, na MCAs about budget proposals. Ntaigua kwileba kwa ngavana na MCAs kinya ri president areite, nontu even though president e represent the national government, kwi aria buria atongeria ba county bwiyo tukwenda kubwithia. Ntaigua mucemanio ni jwa MCAs na gavana woo. So two things. Sorry. MCAs bena challenge. Bena challenge nontu bwa kucemania na CEO ucio ninka. Me, myself and I. We no ukauga imbi biekirwa ki budget, wengwa aita kweana into na ara aitumira sub county administrators na ward administrators aki, no ukwenda kinya kuci oversight. Omu oversight uwe baisigiria ndamu, iti worth 49 million, akwira we utimenya, ini nkumenya. So, ni kambiwe these MCAs in a way, ibaitiira tu the center, kutina center of gravity. Batina muntu ubareta amwe in terms of uria executive na assembly bati kwithira iri amwe. Number two, sometimes I feel sorry for the MCAs, Bwana Edward. Woni ndetere kuo, ndi CC nominee bangwithirie. Na batangwithirie ontu abanthwire muno. I can almost tell you the truth. I stress iria bari nio aria baika wira. Kwa indi, tutina bwa kwethia kinya antu baba Kawira, katwethia atia? Then, katubaringe nthi. Kambue MCAs bena challenge, lakini ni bura nkabekira moyo. A leader stands by what they believe in. Rungama na bura witikenia abu, kinya kethira i challenge winio. Na inkwenda ku appreciate some MCAs, Bwana Mutembei. I've seen Mwenda Ithili, for example, akibwithia mantu ya women groups. Na akabwithia fundraiser, aeta ba CS, PS, whoever, bakia bonthe bamwatia ku implement a certain project. Simply nontu nakwona ende na county, atiumba ku rely on county ku deliver mandate yake kiri wananchi. So MCAs tu kabae creative, uu baciumie, uria bakuumba, but ndiriuga, as far as Kawira ata recognize leadership role ewe, because nwe CEO wa county. Utire kugetha kwina thiri ndene ya Meru, na noka Meru ikendelea kwithira ikari uu, lakini MCAs ndibwikira moyo, ng'ang'aneni, nontu at the end of the day nakuo, mwananchi, scorecard yake maendeleo yao amuretera. Well, our time is up. Parting shot, tumirire inyingi ntiumba kuthoma no tuba time, but parting shot, Karimi tukirikie mupango uyu. Mbere kambire antu ba Meru, ni bwa sana Bwana Edward, nontu bwa kututhikira, inkumenya babaingi rwari imande antu benguine, but thank you so much for kutwa time. Na mbwe uuni ndiri muturi o Meru, ndiri mukari wa Kangeta ward ndene Igembe Central, ndiri mutongeria, ndiri financial expert, na ndiri muthomi. Twina responsibility twinthe kwendelea kuchunkuna mantu ya kwendelea ndene ya Meru. Mantu ya twonete ki ndiunge president, i mantu yatibati uchokerwa, na nkiendelea kuromba Kawira e mutongeria wetu o Meru, kauwe sore kiri antu bembe, it is only prudent, it is only godly. A apologize kiri antu bembe nontu bwa uba profile in a bad way. Boyeli, mbere mwananchi, Article 1 e katiba eriwa nwe wina inya yonthe. The power, the sovereign power is with the people. Na bura buraumire kiri president bumuonie feelings cienu ura bukwona ibukuri, you have done well. Na kinya president agia ringi, babue be sincere with yourselves. Twendelee kulwelia maendeleo, twendelee ku oversight county yetu, na woni, nkithiria burumbu uu. Mwana ura, Bwana Edward, witwa Sniper. Woni, this is the first time, na ukuru buu bwakwa ndi muyouth uu, mbonete kwina political assassination in Meru County. Twathomaa mantu ya political assassination in history books. Riria twibaswa JM Kariuki akworwa, tukathoma maukune, Tom Mboya, Pio Gama Pinto, baria babwithirwe assassination in the 90s. Turi ana burumbu ari nindi bamwe baciarawa possibly inya we Mutembei. But now, it is so unfortunate in 2024, riria tubati kwithirwa twi promote democracy, cohesion, unity, nindi twina the first political assassination in Meru County. Ka twendelee ku advocate for justice ya mwana ura. Nontu, it may look so far away from you, but who knows? Akethira i uwe, akethira i mwana oku, akethira i mutano nyukwe. Ndiriwa Meru, as far as kutina coexistence thiri, maendeleo yatiumbika. As far as kutina justice, antu baewe haki yoo, thiri itioneka. So, ka turombere Meru, na twimirombera, we continue holding our leaders into account, na mbire Kawira Mwangaza, ira antu bembe sore. Right. Igwe mutegero ntu gwithi na baturu kiro rwari kiri mubango ya kukia feedback. It's great. Ntiumba kuthoma kethira ntathoma SMS iku, pole sana nontu bwa time. Na nkwire nkatho cia mwanya nontu bwa kwona time, kwithira wina batwi, na ibwega Karimi nontu bwa kwona kanya kuya kwarania na Meru na kwarania na Kenya. Asante. Tukethira tukumenyithia mauntu mwanya mwanya uria yawite na mbere kiri mitandao yetu ya Facebook, Instagram, Twitter, kana X, na kinya kiri nteto cietu cia thaa 7, 7:30 na 9:30, na kinya mantu ya case ya Sniper iria ikethira ita na mbere ntuku ya ruari, tukethira twiku update uria mantu ya kwithira yaita na mbere, tuki make sure uti kintu kinya kiku gikwithira kiukiruka. Ethira wina kiumia kiega na kinya ntuku imbea, mbitagwa Mutebi Edward, it has been done and dusted.